Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umana pa sa teserye tayo itaalawas na pauluan. Traidor, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Congratulations, gayam! Naipasam ti into yang da nga eksamen tapno makatrabaho ka kas nurse i US. Agyaman na kiti Diyos. Nabayagan akayat ko ti makatrabaho iji Amerika. Ita, addan gundaway ko ha. Naggasat ka? Manipod na kiasawa ka ni Josh. Agsasaruno tinasayat agasat mo. Kaano nga tamo ta dumtang kanyak? Sapay la ko ma. Tapalubusan nak ni Josh amapan iji Amerika. Dayta ita ti parikot. Kasano di nakapalubusan? Sayang nga oportunidad no di nakpalubusan. Adda kabagyan mi iji abroad anang ibaga kano ka ni mami. Nga agkasapulan ti ospital nga ayan na iti nurse. Nakapasaka mo ti tiksam? Apay, plano maya ti mapan? Sayang dayjay no saan ko agammatan. Manmano dayto yan. Adakan ka na ita? Ang amangan, inton anda ka rin dyan, isukat na kun iti Amerikano. Adulakit iti agkurso na adakan ka ijay. Apay ko mga isukat ka ngay. Arapaap ko ang mapadakkel ta ko matoy balay ta. No makapanak, mapadakkel ta to'y balay. Sa bagay, no ijay Amerika ti pagtrabahoam, mapadakkel ta ti balay ta. Dayta ti arapaap ko. Sapay ko matagsingsingpot ka apanawak diti pagilyan tayo. Basta ipawit mo to ti sapol mo. Mangnam naman ka nga ipadakkel ko ti balay ta. Nalpas mo ka din ti papeles mo ama pa ni abroad, gayam? Wen, gayam. Gundawayak ti kaaddat hiring iti ospital apagtrabahuan ti kabagyan mi. Imbagman? In demand nga min ti nurse iti abroad. Sana kas iti trabaho ka sekretarya lang iti may sa abasit nga opisina. Narigat ang makasara kak iti trabaho iti Amerika. Saan mo alalaengan dayta a trabaho, friend? Ti importante, ada trabahom. Saan ka nga standby laeng? Wan matkit di Ngam, may kawa kan mailiwak lakit di iti kaawan mo. Sa anak mo't nga agnanayon ijay. Agbakasyon akmat laang ditoy. Agkita tanto mat laang, best. Diferensya laang mat, jay agkita talaang into nagbakasyon ka. Friend, pakibantay mo nila kay ko No agloko, ipulong mo adagos kanya. Ariglado gayam. Awan pagdanagam. Tasyak timang sipot ka ni Josh no agluko. Sigurado ang makadanon ken ka, babaan kanyak. May salang nga awag ko, makadanon ken ka. Nay, si kahamat gayam ti masabat ko, Clarice. Nadamag ko nga gabrod ka mat. Bareng makalungaw tumat na tao, manong. Oo, na ita makalong awon, ading. Nagsaya at ang titrabaho mo di ospital. Saan kayo mat nga agregregat, ading kaw? Nagbasit mo't nga ti sweldo dito No siyak ti awan putot na. Diyak kaya tapanawan nak ti asawak. Sa anak mo't nga agnanayon a pumanaw, manong Ben. Isaga na aklaeng tinasaliwanwan a masakbayan mi. Saan kan tula ang amilyonaryo? No di kat bilyonaryo kantaw, ading ko. Saan ka di anapiit pa yung nagkalay sa da Josh kantiners nga asawa na? Katuan mat. Apay anadamag mo. Wana, tada nakadamagak nga agabrod ka no mo ti asawa ni Josh. Kaya't dapay ti agpabak ng mat. Pumanaw gapo iti dulyar. Rabrabakam ay iti dulyar. Ay, dolyar aya. Adula una iti masisirap kan ka. Uray na biit pa yan nagkalaysa.
Pumanaw da, gapukan ka. Ang mga nuinton mabiit, si kamat ti mapan iji abroad. No lakit di adamang paabroad kanyak. Apay ket din ngay asaan. Ay, sa bagay, uray siyak mo't No adamot mang paabroad kanyak, apay kit din asaan ngay. Nadlaw ko amanipod si Mangpet kakat naunag ti pampanunutam. No sigurado kumamat nga dagur uray at trabaho kanya kay Dya Amerika. Mapanak mati Diyay. Ay na, ti indi man di Amerika kat nurse kan doktor. No, day ta trabaho, narigat. Day tangarod ti pampanunutak nanang. Mapantigayam ko ijay Amerika. E dinto asyak, katjak makapan. Saan mo arumbang nga apalan ti gayem mo anak ko? Ekspektaram ang agasgasat ti gayem mo ngamsi ka. Kasano nga tamat amada anak itikas jay agasat. Ay, malagip ko gayam. Kasla di nakabutan awagan ni Ronay a fiancém. Makumikom ka no para iti umadda ni akalay sa amin nanang. Agurnong ka no pa eh. Ay, kasta gayam. Ay, no, mapantigayem mo iji Amerika. Maitantan nga rod ti panagsikog na. Hello, Ronnie. Medyo napayagbasit adi kay mawag. Pasensya kan, makumikom kami ngamin. Imayak lang dito yan ti adda signal na. Iso anaawagan ka. O anya, kumusta kan? Okay aklang, Mat. Adayo ka di ti simentuan yung akalsada a kontrata ti boss mo? Wen nga rod. Nagrigat pa iti signal. Iso amasapol mapanag iti lugar nga adda signal na. Iti kasta, makaawagak. Mabayag kayo ka di pa edita? Medyo. Saan kami basta makaawid? Ala, aganos ka pa'y Tapno makaurno nga kiti pagkalay sa ta. Anya pa ingay no di kasta. O sige nga Rudan. Bye. Nay, inawagan na kabutlaangan ni Ronay. Isubot ti kasarsaritam itay iti cellphone mo. Wen nanang. No apay nga adayo ti ayan ti kontrata ti boss da. Kapilitan nga ijay dadayo nga agtrabaho. May anya nga ron ngay. No iso ti ayan ti kalsada matartarimaan. Imbag ata maanusan ni Ronnie ti kasya trabaho. Kapilitan asumurot iti boss da. Tawan na iturpos na akurso nanang. Sa bagay mo't kit diya. Ang oray awan ti na iturpos na akurso. Nulakot nagagat. Nasaysaya atan. Ngamtay nakaturpos. Ngam sadot mo't. Di na mo't ikurri ti inadal na. Wen matkit di nanang. Saan matkit di na mabati sweldo na. Nabayagan iji at trabaho. Iso akay kayat ti boss da. Tanagagat ka no. Josh, nalpas amin ang apapeles ko. Intun umayan alawas ti flight ko. Nay, ulit ka. Di nakisok-sokat iti Amerikano. Ikarik, Josh. Ay ayatan ka. Kat di ka mabalin nga isukat. Gaputay baga mga isaganahan tan tinasaya ta masakbayan ta. Palubusan ka nga ron. Win nangro na to'y balay. Kabayatan nga awan pa'y anak ta. Mapadakkel tapay ko ma. Tapno nakasagana para kadakwada. Maawatan ka. Ikarik mo, nga amin nga ipawit mo. Aramatek amang padakkel iti balay ta. Adda akon diti Amerika. Kita akman dagiti chats iti cellphone ko. No ayan ti kabagyak ako na amang sabat kanyak dito airport. Hello, excuse me. May May ka, Pinay? Nabaya ka din dito yung Amerika? kwa, italaan nga umayak dito eh. Orayak ti mangsukon kanyak. Kasta ka di? Siyak ni Jane. Agtrab-trabaho ak iti may nga ospital dito sa San Diego. EJ Naval Medical Center. Day damat nga ospital dito sa San Diego ti pagtrabahwak ka no. Kasta? Kinapudno na.
Agkasapulan nga agpayso ti ospital nga ayan mi, iti nurse. Kay kayat da kano ti Pinay, tanasisingpot tayo a Pinay. Jane, amang namamom ti kabagyak, ani Eva Santiago. Ni Eva. O sige, tawagak. Gayam kumatday ti a Pinay. Imbilang na, kas maysa a gayam. Ada dito'y airport, yung kasinsin mo. Agur uray kan ka. Ape adi ka in may. Ha? Emergency? O sige. Siya nga rodan ti mangkuyog kun kwa na ama pandita dagusyo. Don't worry. Awan na nyaman na. Agpapada tayo mo't apinay. O sige nga rodan. Madamdamapay. Adda kami dita. Si Kamat. Awan ang yaman na. O sige. Sige nga rodan. Bye! Anya ti kuna ni Eva, friend. Naira na ka nung agsakit ti anak na. Itulod ka laangan iti dagusda. Intan. Ay, saan ka di nga umay dito ni Eva? Maawatan ka. Tagdadamo ka. Kan italaang ang makita na. Kuha. Irwar ko ti Aidik. Kan tiladawan mi ni Eva iti unag ti mismo nga ospital. Mabitla nga taalaag iti bag ko. Adto iti Aidik. Ada pa'y ladawan mi adwa ka ni Eva. O, kita Sorry Jane. Ni Eva ngagpaiso. Maawatan ka, gayam. Amok, ngagdwa-dwa ka. Ngam, oray siyak no ada saan kong am-am mo. Kat, awisin nak. Talaga ngagdwa-dwa ak. O, ta cellphone mo. Amang ano ni Eva daytan. Iso ngagpaiso. Song batam nga rodan. Tapno makapantan, ija ayanda. Wan, mabitla ang nga rod. Karubang samat ni Josh. Awan ka diti kabalay na, ta pimano mo ti asawa na? Awan mo tinakit-kita kanapan ijay balayda. Agmay-may samat ni Diyos si Jay. Pupuutan nyo ti ibagak. Addan tumapan ijay. Addan to iyawid na, iti balay na. Asino ti kunam amapan, wano iyawid na ijay balayda? Diyak pa'y maibaga ita. Ngam addan to, uray makita. Nga ta. Ay no siyak. Jack isukat tikas ka ni Clarice. Napintas, nasingpet, kananos. Kabaalan nang agsakripisyo para iti masakbayan ti pamilyana. Saan ani Clarice ti parikot? Eh. Ti makunaklaan. Addan to iyawid ni Josh ije balayda. Hello? Saan ka kadipay ngagbakasyon dito'y lugar tayo, Ronnie? Lading itek. Palpasin mi pa'y kano ti trabaho mi. Tadda ka naman ng sumaruno a kontrata ni boss. Kasta ka di? Kano ka nga roda makaawid dito eh? Saan ko pa'y nga amuno ka ano? Urayan mi pa'y ti daduma a materyales nga aramatin mi. Umay da pa'y i-deliver ti semento. Kas kadalandok. Kas tamad ti darat kan graba. Kasta ka di? O sige nga rodan. Dinamag ko laang no kano ka asumangpat. Saan ka ngagdanag ta mabiitan? Aganos ka pa'y basit? O sige nga Rod. Bye. Apay ayakas kala napukawan dita. Tadi ka batagtagare asimbang pat. Makapaawan ganas ni Ronnie. Apay, anya ti parikot mo ka ni Ronnie. Napatpatag ti trabaho na. Ngamasyak a fiancé na. Saan ka de akinid daw mo ti ingrande akalay sa? Iso akayat na kaapatgan. Wan matkit din, nanang. Ngam ti kayat ko. Umay na kumamat sa rungkaran dito'y balay. Ay kat maawatam kumamot ti kasasaad na anak ko. Taadayo ti destino na. Hello, Josh. Nakaawag ka man? Aday bagam? Ada ka kadi pa dito opisina yo, wano nakaawit kan?
Awan overtime mi. Isong adakon dito'y balay. Apay ka di? Ay, kunak no da ka pa iti opisina, tasukunan ka kuma. Apay ka di? Ada ka di pangawisam kanya? Awan nga min kadwa kiti balay. Mabalin ka di nga may kasukunan di ta sidag ti balayo. Saan ka nga umay dito'y balay? Agkita tayo jay crossing ti kalsada. Mapanak ijay. Sige, umunak na ruta ni Jai. Urahin ka. O sige, bye. Kasangsangpot mo lang, pumanaw ka manan. Adalaang nalipatak nanang. Inaksublian. Mabayagan ka kaday. Saan ko nga munang? Depende, no anya ti baga ti kadwak. Kadwam. Asino da ita kadwam? Ah, ay, kuha nanang. Katrabahwak. O sige, mapana ko nanang. Na, papanan na nga taya. Apay ang nagdardaras api manaw. Lumugan ka ni titaksita mapantan. Papananta ka di. Iti may sa analatak a restaurant. Masadutak ngamin ngagluto iti balay. Kailiw mo ti gayam ko. Nalaing ngagluto day jay. Wan nga ron. Anda ko maumay iti balay a para luto. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.